Македонија! Сега сакам да им дам еден совет на моите другари и пријатели овдека на мажите у публика, посебно оние што се верени женети и така натаму. За мир у куќа. За мир у куќа. Немој. Значи, брат, златно правило, немој по ниту една цена да дозволиш да ти се примети на фацата дека не ја слушаш дур ти збори. Не слушаш ме да кажеш да ти зборам? Касниш, готово, касниш, брат, саат и пол предавање. Ете ти, таков си, никогаш не ме слушаш, ја џабе зборам, после ти ми викаш не сум ти кажала, ти мене не ме сага. Ти не можеш да ме слушаш, катастрофа. И ти сега тука и викаш, не срце, не така те слушам, како не. Утакмица има Барселона, Реал Мадрид и иначе све ти слушам, задниве две реченици не ти ги фатим. Лажеш, брат, слушиш, утепуеш. Значи, зашо не си бараат жениве внимание најнормално? Мора со плачење, мора. Значи, дојди си најнормално и кажи си, Боки, гушни ме, гални ме, бацни ме, клецни ме. Бар за тоа не правиме проблеми, бе, не сме као вас. Не можам се. Маче, дај бе само малку, не можам, ме боли главата. Добре бе, дај измисли нешто друго да ти јам тоа стално ми го кажа. Дај измисли нешто друго. Не можам. Утре треба да добијам. Па добре бе, срце, утре е тоа. Да, утре е. Ама шо? Ама денес стомакот ме боли. Не може. Катастрофа. И на што личиме? И на што личиме кога ги молиме ова жениве за секс, бе? На што личиме, бе? Срамота, па ова малово ромче што е малово ромче кога ви бара 5 денара на улица, па он има повише достоинство него ние машки, бе, кога бараме, човек. Па да, бе, он е барем конкретен, разбираш, многу ако доаѓа и ти вика, чичко, дај 5 динара. Немам. Еј, каков педер си. И си оди. Си оди. А ти не си одиш, брат. Тука си, молиш. Малце, молим. Малце. И сега ти тука треба да ги разграничиш на цурава што е тоа малце. Пошто е женско, комплицирана е, мора да ја опрости, да ја упростиш и викаш што и сега ме разграничиш, викаш малце и кажа дали е сега тоа временски малце или малце као само главичката малце. Сега тука разграничуваш одма. И викаш срце те молам, само 2 минути, 3 минути да го ставам преку сила и готово. И шо е девојка ти бе, брат, микровална? За 2-3 минути, сам да ја уклучиш. Ке навики го ставиш, ке ја навиеш на 3 минути и го ке напри тоа тин, како не го извадиш, ке ти изгори. Не ме јеби да ви. Жениве, значи, не знам, сакам друго да кажам, ако некој за машки вушедно имам работа, ако некој девојче дојде и ви каже, било кое, не е битно, било каде, на било кое место. Дечко, многу си маженствен. Тоа значи дека нешто не е уред со тебе, брат. Или не си бањат смрдиш, или избричи се да ти јам говедо едно ми само на секаде. Исто сега сакам да кажам за жениве една порака. Значи, да ви објаснам, да ви појаснам нешто. Значи, кога машко ќе ве викне дома да гледате филм, нема да гледате филм. Значи, нема да гледате филм. Ја и викам, тој ке ме дома да гледаме филм и она купуела смоки, чипсои, кикирики, печени, непечени, љупени, нељупени, пиво, сок, разбира? Дедо Мраз. Дојде ке мене дома така целата насмејана, разбира, така целата. Дојде и ми вика, позитивна, разбира? Вика, Боки, и шо филм ќе гледаме сега? Шо филм ќе гледаме сега? Зини да ти кажам, шо филм ќе гледаме сега, евате бе. Многу обрнувате внимание на детали, бе, жени. Стварно бе, на алки, прстени, мењуши, не знам, гердани, курци, палци. Ствари кои ние мажите уопште не ги приметуваме, али вие ги правите ради другите жени, има зашто се оговарате после. Например, ги виде на оваа меѓушите, значи, онака 100% сетконо и карши рамстор за 100 денари. Че него таков глуп муабет. И сега, например, еве вечерва у Everyday, јадеме, пиеме ово, најде после одидеме у диско, си поминуваме супер, имаме секс, убаво поминува сексот, утре дента пиеме кафе, ти више брат си заборил на сексот, а она после 27 сата уште мисли на сексот. И доаѓа и ти вика, Боки, може да за детали правиме овој. Боки, као ти се свигаше новото послуче вчера? А шо ново ли ти е?
Имаше ли прслуче? Бојан, па ти ништо не цениш шо правам за тебе, значи знаеш од кај бев да го купам? До Пит пазар бев да го купам. Значи, како да ти објаснам срце мое дека мене прслук генерално и општо ми смета, значи. Ми смета, ја знаеш шо правам, ја доаѓам, го констатирам, вадам, фрлам и работам. А според жените што треба да правиме за да ги приметиме деталите, според неа што треба да правам. Значи според неа за да ги приметам деталите, треба влезам, го констатирам, го фаќам. Еј, што материјал ти прслучува? Од кај ти е? Абе седи секс каков секс, Бог да чуе. А 150 денари! Од Пит пазар? Да имам што друго си купи? Каде е тука сексот, бе луѓе? Stand-up Македонија! Ej, mnoge moje veze su počinjale znaš, kao romantična komedija, a završavale se kao obična komedija. I imam iskustvo zajedničkog života sa muškarcem, šta da kažem mlađim osobama, ženskim koje to nemaju. Pa lepo je, mislim, treba malo vremena da se zver navikne na kafe, znaš, ali kao, znaš, bezbednija si kad živiš s muškarcem, ima ko da ubija komarce umesto tebe, znaš, tako, ja sam živala s jednim, stvarno bio je divan, majke, ko Deda Mraz, znaš, uvek dolazio kući punih kesa i kao Deda Mraz uvek posle ponoći i tako, da. Ne znam, iskreno, pokušavala sam, sad razmišljam, ima dosta devojaka u publici, neki savjet da dam, kao, bar da kažem koji su muškarci najgori. U stvari, znam koji su najgori. Znate koji su najgori? Najgori su oni što po kuhinjama na rođendanima i na, ne znam, proslavama, slavama sviraju gitaru. Znate te? Ono kao, ne daj se Ines, ne veruj mi noćas, ne naginji se kroz prozor, ma mislim se, brini frajeru ti o sebi, znaš kao. I te pesme ljubavne, ja to ne razumijem sve, kolega isto priča o tome, neki stvarno ne razumijem, ima vole ljudi bre, znate a ja sam negde s drugom, vino pio, a ja sam negde s drugom sretan bio, a ti si me čekala. Znaš, a mislim čovječe, ako je bila takva veza, pa nisi morao ni pesmu da je pišeš, znaš, Ali vole ljudi pesmu i sad ja razmišljam, možda to može se popravi nekako, jer ovo moje zalaganje je konstruktivno za dobre međuljudske odnose. Može ljudi da se popravi i to jako lako, logičkim akcentom. Znači samo kažeš ovako, ja sam s drugom negde vino pio. Čuče, ja sam s drugom negde srećan bio. Da, ti si me čekala. Klasična pesma o nesporazumu. Tako da uvek ima nade, moramo se snaći prosto. Krenite da se malo muvate, da do kraja večeri neko bude u vezi sa nekim. Nemojte ovako da ostanemo raspareni, molim vas, znaš. Nemoguće. I da vam kažem, i tako ja lutala mnogo u tim mojim ljubavnim vezama, u potrazi za tim nekim pravim. Vidim odneo vrag šalu, razumeš. I rešim jednog trenutka, ima dosta godina već, da uradim jedan ozbiljan test iz psihologije na temu kako odabrati idealnog muškarca za sebe, partnera, jel te? Ozbiljan test krajnje, onako, na Facebooku, bio je na Facebooku, da. Ali stvarno, evo, recimo, prvo pitanje kaže, zamislite vaše idealno veče sa partnerom. I sad ponuđeni odgovori, kaže, pod A, šetnja uz obalu mora. Pod B, u zagrljaju partnera uz dobru knjigu, kao. Pod C, večera u otmenom restoranu. Sad ja razmišljam. Mrzi me da šetam, mrzi me da čitam, zaokružim večeru, kao. Ok. Drugo pitanje, da ste životinja, koja bi vas životinja najbolje predstavljala? Pod A, puma, pod B, delfin, pod C, oro.
Da, zaokružim delfin, kao, ajde do kraja života više nemam ni jednu dlaku, znaš. I krene ono kao, calculating. Vaš idealni partner je Hugh McJoy. Hugh McJoy, neki klinac što je glumio vampira u nekoj tinejdžerskoj seriji. Čekaj, molim te, kako Hugh McJoy može biti moj idealni partner? Pa može, kad si mator i kreten koji rešava test na Facebooku. Hvala. Ma, pre par godina ja za malo i da se udam na tom Facebooku. Što je to krenulo ozbiljno, ono, mislim, ljudi, kako samo na Facebooku može, to je jedna interakcija strašna bila među nama, znaš, kao, ja postujem, on taguje, ja lajkujem, on šeruje, baš je bilo, ono, i već je bilo pitanje kao, hoće li doći do neke promene statusa ovde, ja sam bila i za to da se napravi page svadba, što, da se da 5 evra, nek se ljudi provedu i to. Međutim, on je krenuo nešto da koči, kao nešto, tupio je nešto, kao posti, kao ne stavlja postove, a mislim se postiš, a lajkuješ mrsne ribe, ma ajde, znaš, ono. I prosto digla sam generalno ruke od tog Facebooka. Kad sam vidjela da i Manastir Ostrog ima profil na Facebooku, rekao, sve si vidjela, ne moraš ti. Instagram ne mogu, to nisam, a i pročitala sam u novinama kao neka pevačica obukla neku bundu, nešto kao Instagram se zapalio, znaš. Reku, ništa dok to ne obnove, nema poente ići, jel da na to, gubim vreme, ono, znaš, TikTok, pa ja sam ovoliko da eksplodiram, znaš, kao samo je fali TikTok, pa ljudi, ja ne mogu više ni ovaj mobilni, ja ne mogu više da scrollujem, pa ja više nemam otiske prstiju, neću moći ličnu kartu da izvadim, razumeš, ponovo. Ne, meni od kompjutera muka, majke mi, ono, boli me šaka, razumeš, to sve ovako od lakta, od ramena kreće, mislim, znaju muškarci, ono, stvarno, razumeš, dosta mi je toga, daj može nešto uživo ovako, razumeš, da se desi i to. I ništa, kažem, batalila ja to, te mreže, taj Facebook, ali nastavim ja sa svojim akademskim radom, klasifikacijom muškaraca. Ćelave smo odmah izuzeli, oni su super, uopšte ne govorim ovako. I krenem ja dalje da klasifikujem, jel da, muškarce i kažem kako ću po alkoholu. Tako je najbolji, to je najbolji kriterijum, jel da? I onda prvo izvučem jednu veliku podgrupu, alkoholičari. Žila kucavica moga naroda, znaš. Ja ne znam kako kod vas, ali kod nas nijedna zgrada nije izgrađena od strane treznih ljudi. I onda ti je to tako, znaš, ovde ti je vruća voda, zato ne znam gde je vruća voda, mislim, uvek je na drugom mestu, znaš, kao, ne može ova cev od radijatora da prati liniju zida, ne može, prosto vrata, buči se. Ali to je kod nas tradicija, nešto se gradi, znaš, ideš u prodavnicu, zveckaju flaše. Imala sam dečka alkoholičara, nismo više zajedno, i sad ne znam da li on to zna. Da, on je volao da pije, mislim, svašta, razumeš, vino, to je ono koji se zove ždrebčeva krv, ali ne zato što oni od toga postaju pastuvi, ne, nego što bi i krv popili ko afričko pleme u transu, znaš, kad krenu da loču. Sutra zapomaže za aspirin ko Seka Aleksić, razumeš? Kažem, nismo više zajedno, ali ja sam čovek. Uvek pošaljem poruku za rođendan. Sve najbolje, Rubin Kruševac.